Хъармгӕнӕн рӕстӕг ӕрхӕццӕ кӕны. Республикӕйы йӕм цӕттӕ фӕкӕнынц, райдайынц сӕрды. Специалисттӕ бӕрӕг кӕнынц хъармгӕнӕн хызӕгты уавӕр. Зымӕгмӕ бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц Алагиры районы коммуналон службӕтӕ. Уым аразынц ӕмӕ цалцӕг кӕнынц хъармгӕнӕнтӕ, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Раздӕр хъармгӕнӕн лӕвӕрдта тӕвд ӕвзӕр, йӕ уынӕр та афтӕ цыд, ӕмӕ цӕрджыты фынӕй кӕнын нӕ уагъта. Фӕлӕ уавӕр хуыздӕрырдӕм аивта, ивгъуыд аз сарӕзтой ног. Ныр хӕдзӕртты у хъарм ӕмӕ сабыр. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕхдӕр бауромы хъармгӕнӕн акты куыст. Аххосаг та Алагиры район донӕй цух кӕй ӕййафы, уый. Хъармгӕнӕн хуызӕгты къулыл цына сбады ӕмӕ сӕ формӕ аивынц, аскъуыдтӕ вӕййынц. Арӕхдӕр сӕ фӕкӕнӕм сыгъдӕг. Иу хатт ма зӕгъын, накипсыл сбады мидӕгӕй мӕ тонгӕ дӕр уый тыххӕй кӕнынц мӕ сӕ фӕстӕмӕ цалцӕг кӕнӕм, бандадзын сӕ фӕстӕмӕ цалцӕг кӕнӕм, мӕнӕ нос кусӕн дзаумӕттӕ, котельницӕ чи сты, уыдоныл архайӕм. Мӕ сӕрдӕй-зымӕгӕй хъуамӕ кусгӕ кӕной, кӕцыдӕрты, кӕцыдӕрты ахуыссын кӕнӕм. Йӕ тӕвддон чи фӕдӕтты сӕрдыгон, уыдон ма зымӕгон дӕр тӕвддон фӕдӕттынц батарейтӕ ӕмӕ отоплениимӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ Алагиры ис 31 чысыл хъармгӕнӕны. Лӕггад кӕнынц 48 бирӕуӕладзыгон хӕдзарӕн ӕмӕ 4500 адӕймагӕн. Дыууын фондз дзы цӕттӕ сты хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ. Ӕхсӕзы дзы цӕуынц профилактикон куыстытӕ, фӕуынвӕнд сӕ кӕнынц мӕйы кӕронмӕ. Алагиры нын ис ӕртын иу котельныйы, кӕцытӕ мын афтӕ фӕстӕ котельный ис ахӕмтӕ. Уже нын дзы ис дыууын фондз котельныйы цӕттӕ сты. Ӕхсӕз котельныйы ма дзы бацалцӕг кӕнинаг ис, ууыл дӕр архайынц. Мӕнӕн теплоснабжающая организаци йӕ райдайӕнмӕ сӕ хъуамӕ бацӕттӕ кӕнӕм. Ифтонггӕрзтӕ ивинаг чи у, уыдонӕй пайда кӕнынц арӕхстгай, цӕмӕй сӕ куыст ма баурома. Фидӕны та хъармгӕнӕнтӕ фӕнд кӕнынц сног кӕнын сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Отараты Зоя, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.